Hai, nama saya Hensi. Hai, nama saya Muhammad Adin. Hai, nama saya Muhammad Adam Purnama. Hai, nama saya Maulana Yusuf. Hai, nama saya Silva. Hai, nama saya. Kami dari kelas 11 IPA 1 SMA Negeri 1 Bebunta ingin membuat sambal tahu tempe. Bahan utamanya yaitu tahu dan tempe. Ada bawang merah, bawang putih, dan cabai rawit. Ada kacang panjang dengan tomat. Kemudian kami akan membuat nasi goreng. Bahan utamanya sebagai berikut. Bahan utamanya adalah nasi. Telur, bumbu praktis, dan sajiku. Langkah pertama, masukkan tempe. Setelah beberapa menit, tempe diangkat dan ditiriskan. Langkah kedua, masukkan tahu. Kemudian diangkat. Masukkan bawang merah. Kemudian masukkan cabai. Kemudian masukkan tomat. Kemudian masukkan tempe dan tahu yang telah digoreng. Terakhir, masukkan kacang panjang. Selanjutnya membuat nasi goreng. Pertama, kita akan memasukkan bawang. Kedua, bahan utamanya yaitu nasi. Kemudian masukkan bumbu praktis. Kemudian masukkan bawang cabai. Kemudian masukkan telur. Setelah itu, angkat. Inilah sambal tahu, tempe, dan nasi goreng yang telah kami buat. Jangan lupa subscribe. Pati.
juga untuk teman kita yang bernama Akbar Capung yang selalu setia menemani kami di sini. Dari awal perbuatan sampai Dan menjadi kameramen. dan subscribe Like dan kunjungi di www.youtube.com